Pinoy basket. Supermarket po. Ay, dito lang po. Ay, sorry. Okay lang, ano lang yan, stock room. Okay, sorry. Same lang po yung number. Okay lang po. Ay, ito. Casino, hello. Meron ba? Okay. Yan ah. Yan, ako ng glue tap. Yun o. Dala-dala rin Glutapar. Gusto mo magpaputi. Nagaraya. May bika to. Noodles. Dala-dala din. Magic sarap po. Meron din. Mamasita crispy fry.